Gua baru tahu. Ya, tapi itu adanya di tangan abang. Lah masalah ini lah jangan tanya gua. Lah, siapa mesti saya tanya siapa ya coba? Emang itu siapa itu, Bang? Lah siapa namanya? Yang dari si itu tadi. Ini mah yang pacar si Aki kan? Lah iya. Lah iya itu mah itu pacar si Aki tuh. Ini pacar si Aki. Lu bagaimana ngomong sih, Mali? Ini apa masalahnya ini? Kenal nggak? Ini siapa ini, Bang? Hah? Siapa itu? Ini. Hah? Potret dinyot. Makanya gua kata bini lu lepas, malu. Malunya? Si Aki yang kita anggap tuh manusia udah nggak ada nomornya. Lantas? Dapet calon yang kayak begini cakepnya. Nah kita sebagai koboi, kebetulan si Aki bawa bini ini, diajak kondangan. Seenggak-enggaknya pengunjung lihat, bininya siapa no? Bininya Aki, pantes. Heeh. Nah, terus gua dah, iya kan? Iya. Bininya siapa no manis adem, mali. Nah, bini lu kayak toge di bawah. Ah, buset kaki gua injak. Sorry. Sorry lu gua yang nyeri. Coba. Ini bagi bini si Aki. Dah. Orang mana ini? Ya, orang sih gua nggak tahu, tapi yang namanya jodoh kan harus segala sesuatu ada yang ngatur. Gua kalau punya bini ini, umurnya nggak 3 hari modar. Lalu apain anak orang? Gua bekuk, rekek. Kayak jumbo. Iya, elementernya ini. Aduh. Makanya kalau gua bayangin nggak sebaya sama bini gua bener. Dah, makanya. Bini gua mah mukanya kayak lapangan kebo ya. Makanya udah mandi jarang. Apa yang ngolah nggak sedep bini lu. Iya kan? Kalau ini si Aki kan cocok dibawa kemana mah. Sesuai. Nggak malu ini. Nggak malu. Iya kan? Aduh. Orang mana ini, Mali? Tahu. Berkali-kali amat nanya lo kata nggak tahu. Jangan emosi kan gua nanya. Nanya tadi budak lo. Kira-kira ada saudaranya nggak, Di? Iya. Saudaranya dia nih. Kalau lu mau, tetangga gua ada. Miring. Nih, gua sama teman gua bilangin kalau lu mau. Potongannya, wajahnya. Wajah sih hampir sama bi ami ini. Ini mah miring. Miringnya? Miring kalau jalan saya tanya, "Neng mau kemana maksudnya, Bang?" Lu Lah, mau miring? Jadi kayak yuyu. Ya ilah, ini dia dapatnya di mana ya? Masya Allah. Jodoh segala sesuatu. Neng, a. Lu bukan A, udah ngkong. Lu nyebut A kan orangnya muda. Mantep banget ini ya. Pantatnya dembok biola. Jelas dong. Paha kakinya Betisnya ya, bunting padi. Cengkirannya manggis rengat. Nah, kalau cengkiran lu Penggilisan pecah. bagus belah dua. Ririkannya nih anak kebo beradu. Ririkan ini anak. Iya. Tapi ririkan lu lain. Ririkan gua. Anjing bintit. Ah, lu gimana urusan? Nggak ada bosannya nih orang kita lihat ya. Ngomong-ngomong, lu udah berapa hari nggak pulang? Hampir seminggu. Nggak boleh begitu dong. Kita kan namanya punya bini, sekalipun kesibukan kita, itu bini kewajiban kita, longok dong. Lah, nama gua jangan disusun deh. Nah, lu kan bodong. Iya, kewajiban urusan rumah tangga atau seminggu sekali longok dong. Ya kan, gondong kan? Jambu. Aduh, mana? Tapi lu pernah ngirimin nggak? Ngirimin kan hasilnya juga kagak ada. Iya. Cakep kan? Ya, gila. Udah taruh di mana sih? Kena uban. Sini. Ngapain lu pakai kayak takutan orang? Bukan, ada teman lagi ngobrol. Ada apa, Bo? Itu laki gua. Ya, itu mah bodong. Ah, iya, bodong ya laki gua. Ngapain dia di sini? Laki empok. Iya. Ini empok bininya. Ya ilahi lo pakai negesin lah. Iya, masa ngapain lu datang-datang ke rumah orang nyariin laki orang? Bukan, maksudnya ini Pak Bodong emang udah 2 minggu di sini. Saya udah pesan Bang Bodong pulang. Soalnya kan Bang Bodong punya bini. Alah, bini gua udah mati. Begitu dia kata. Kurang ajar. Setan lu. Macem-macem mau cari perkara sama gua. Ya, saya sih cuma bilang, Pok, gitu. Ya bukan begitu dong, pakai disetan, pakai udah mati. Kalau gua mati, ini gua memedinya, gua cekek lu. Ini Pok marahnya sama bodong sama saya nih, Pok. Ya mah bodong. Bentar, ini mah si Mali. Oh iya, lupa gua. Mbak Bodong makanya nggak pulang-pulang. Ini calon bininya. Busut. Oh, begitu caranya, pantesan dia nggak inget pulang, nggak ngirimin. Begini caranya ada simpenannya. Biarin, biarin. Antepin aja. Udah mulai pada gila tuh semuanya ya. Untung ada elu, Li, ngasih tahu gua. Coba kalau lu kagak ada ngasih tahu, buset, gua kagak tahu. Ya, makanya Kelakuan laki gua. Saya cuma bilang sama Mpok kalau bisa jangan ribut di sini. Ini kan bukan rumah Mpok. Ya, gua sih pokoknya sekarang sih tenang-tenang aja. Payah juga tuh laki tua-tua Tapi kalau kurang ajar sih gua emplok juga. Ya, terserah Mpok dah mah. Waduh, manisnya kebila menjalik. Manis bener emang. Ah, pipinya kayak cabai daun. Iya, montok banget ya. Gemol. Gemol, boleh itu. Iya. Bisa banget ngomong tenggarangan. Boleh kalau Jangan ditanya masalah ini, Mas. jadi laki, jadi bini saya. Mas! Bah, sama bini kagak ngeh aja. Ayo aja ngomong, pandangin terus nih, foto nih, makan tuh. Elah, lo. Duduk, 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 duduk. Oh, namanya duduk, duduk, duduk. Baju kancingan, baju. Baju kancingan, kancingan. Emang gue bocah paling sore. Tanya apa ini? Kancingin. Bukan ngangin. Ngomong tua-tua diajarin lu sakit mengganggu nih. Paling nggak jadi ngotot lo. Ini dianya jadinya, pantesan. Bini gua, masalah gue tahu. Au, ah, berat. Apa kabar sayang? Nih, kabar kepol. Lah? Enak aja, waduh, pantesan. Nggak inget pulang, nggak inget balik, ngirimin juga kagak. Kegilaan perempuan ini. Waduh, pantesan. Lah, kenapa jadi ribut sama ini? Emang nggak tahu ini simpenannya. Mana keluarin, ayo orangnya sini. Udah terima apa adanya aja, Bang. Lah, gua nggak tahu mula-mulanya nih, Mali. Udah bilang, ya saya bilang. Emang biasa pura-pura kagak ngaku. Ini ngapain urusannya nih? Mpok minta dicerain sama Abang. Dicerain? Ya, katanya udah nggak suka lagi sama Abang. Saya cuma bilangin gitu. Gigi lu bau amis nih. Makanya kan mentah. Belum apa? Ini masalahnya jadi bagaimana gua nggak ngerti nih. Tanya aja Mpok, emang jangan tanya saya. Saya cuma Udah, abang bisa begitu, saya juga bisa begitu. Kenapa emangnya? Ini urusannya urusan apa ini? Kalau abang pakai kagak ngaku, banyak aja mulutnya ngomong. Waduh, emang begitu kalau ada yang baru lupa yang lama. Ayo. Ini siapa nih buktinya? Coba tuh. Lelaki model apa begitu? Iya, ayo. Saya nggak sangka manis di mulut, pahit di hati. Cerain sekarang gua. Lah, ini bini gua jadi dua ya. Mpok maksudnya asal ngomel begitu. Lah iya, tapi empok lu aja jangan pakai gua. Gua mah nggak tahu ini masalah ini. Gua juga baru tahu. Ya, tapi itu adanya di tangan abang. Lah masalah ini lah jangan tanya gua. Lah, siapa mesti saya tanya siapa ya coba? Emang itu siapa itu, Bang? Lah siapa namanya? Yang dari situ tadi. Ini mah yang pacar si Aki kan? Lah iya. Lah iya itu mah itu pacar si Aki tuh. Ini pacar si Aki. Lu bagaimana ngomong sih, Mali? Tadi katanya itu katanya pacarnya Bang Bodong. Ini pacarnya Abang bukan? Bukan. Eh, jangan marah, ini pacarnya Aki. Lu bagaimana sih, Ki? Ki. Pacar si Aki. Sekarang gini deh, Bang. Hah? Kita ribut di rumah teman yang lagi mau ada urusan penting. Iya. Sekarang kita yang sama teman saling membantu. Oh, bantunya. Apabila teman ada kesulitan. Terus? Karena ini teman kita mau nikah, Abang tolong cari penghulu. Biaya saya yang atur. Oh, penghulu. Oh, si Aki. Oh, ini jadi pacarnya Aki. Aki yang mau nikah dia ini. Oh, bukannya adanya Aki. Gua tinggal dulu ya. Ya. Abang hati-hati, Bang. Ya. Emang bener ini cakep amat Aki pacarnya ya? Ya, Calon. kayaknya sih, ya kayaknya kalau saya pikir-pikir sih. Oh, sayangku. Waduh, saya nggak nyangka Bang Aki. Bujuk deh dapet di mana kayak begini? Oh, Melinda. Namanya siapa? Melinda sayang. Oh. Aduh. Ya, dia seharian mati dah kawin sama dia di Garot. Ini buaya laut apa? Ya kalau. Ini bini bodong ya? Iya. Tadi ada bodong tadi. Bodong ada, tapi gue udah perintah. Gimana bodong? Ya, bakal tanya belagu. Oh, solider dong sama teman, partisipasi. Kita kapan lagi saling membeli sama temen? Ya. Bodong gua udah suruh main penghulu. Iya. Mana lu? Lebih cepat lebih bagus Bang Aki. Lu gila kali lu. Lah, masa bodong penghulu? Lah iya lah kan mau nikah. Siapa? Situ kan. masalah. Urusan gua, inisiatif gua sendiri supaya lu taunya bersih begitu. Aduh, mali siapa mau bayar pengurus, siapa mau ngapain, siapa mau ngapain, emang gua mau ngapain coba gua tanya. Nah, itu kan calonnya, mendingan kita lebih cepet lebih bagus kan? Ini. Iya. Nikah sama lu ini kan pacar lu. Aduh, aduh. Aduh. Lah ngapa sih giginya copot lagi? Enggak, gua mau adu-adu mikirin ini pengulu, mau suruh, lu suruh ngapain lu pengulu gua? Lu mau nikah. Yang mau nikah siapa gua tanya? Lu. Lah iya Lah, bagaimana lu pikiran lu gimana sih? Lah emang apa? Mau dibayar pakai apa tuh? Ya Allah, Malik gua bilang. Ini Malik cuman, ya Allah, cuman cita-cita gua doang ini. Bujuk. Lu jangan. Ono laki saya udah pergi. Ntar bagaimana pengulu? Bayar pakai Yang apa? ngurus siapa? Tuh si gigi tuh. Enggak. Lah coba. Ampun, biasa. Ini untuk pengantinnya. Saya mau ngawinin kuda apa ditarik-tarik nih? Maksud kuda pakai pengulu. Ya bukan. Ya. Maksudnya apa nih? Maksud saya berhubung ini teman saya mau nikah. Oh, nikah. Iya. Sini, sini. Sini, duduk. Wah, aduh. Dari tadi kayak ngomong. Namanya siapa? Nama saya Omas, Pak. Oh, Mas ya. Nih, lakinya Malik, Iya. Malik. Mali. Malik. Udah tahu syaratnya ya? Yang tua, udah tua. Ini lagi diurusin, Bang. Ya Lagi diurusin, nyampur aja nih. Lagi diurusin. Nah, jadi nanti kalau udah kawin, apa tuh? Apa? Apaan pengulu ribet Ini banget. yang menikah mah sebetulnya dia, bukan saya. Sebenarnya gini, saya- Ini bini saya. Nurut aja abisnya. Lah saya suruh duduk. Kira dia bakal nganter-nganten. Nih, bukan lakinya. Bukan yang nyuruh kemarin pengulu dia. Ini yang ini sebenarnya siapa ya? Ini calonnya. Ini pengulunya ini jadi lu bener-bener mau nikah emangnya? Iya. Nggak jadi. Ya ampun, Malik. Hmm? Ini kok cuma cita-cita doang. Ini kan boleh mengikuti jalanan tadi. Ya, kalau gitu mah kawin. Jadi Hitam, yang mau kawin ini, bukan ini ya? Bukan, saya mah kagak. Wah, Kagak kalau gitu kawin. Aki nih Ini Cuman hayalan doang. Wah, ini. cuman menghayal. rindu bayangan nih. Yeah. Oh.